أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, semenn dernie, nou ti fer enn introdiksion lor konsernan nawaqid al-iman. Savedir ki bann kiksoz, nou ti dir parey kouma enn dimoun, ena bann kiksoz ki fer li rant dan li, par exanp, li pou dir shahada, ena so bann kondision, ena so bann inplikasion, ena so bann kiksoz ki kalima la ilaha illallah, ena so bann pilie, et cetera. E nou ti dir parey koumsa mem aster, parey kouma finn rant dan Lislam, pa oblize ki dimoun la li pou res dan Lislam pou touletan. Enn exanp, nou pran zordi, par exanp, Iblis. Sa enn zoli refleksion. Nou pou trouv ki dan Koran, apepre omwin enn dizenn bann plas, Allah subhanahu wa ta'ala, li koz konsernan Adam alayhis salam, li koz konsernan Iblis. Imazinn Iblis, li viv dan lesiel. Li trouv bann anz. Li koz avek Allah subhanahu wa ta'ala. Imazinn ki kalite, li ti enn kelkin ki ti ena iman, ti enn zoli kreatir, ti enn kreatir ki ti ansam avek Adam alayhis salam, tou dan paradi. Me selman, get so konsekans. Pa vedir kan li finn gagn iman, li krwar dan Allah, pa neseserman ki sa li reste. Li finn sorti. E zordi, kan nou tann Iblis, ki nou fer? Nou donn li malediksion. Kan nou dir, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim." O Allah, protez nou kont Satan le modi. Savedir, ena bann kiksoz. La, pou nou konpran enn zafer, ena bann kiksoz ki anil kalima la ilaha illallah, li anil iman. Mintnan, li inportan, parey kouma nou aprann iman, li inportan nou aprann shirk. Parey kouma nou aprann iman, li extra inportan ki nou aprann shirk. Mintnan, seki nou ti dir semenn pase, kifer nou aprann shirk, se pa pou al fer shirk, me se pou pran prekosion kont shirk. Parey kouma nou ti donn hadith, se gran sahaba ki apel Hudhayfa ibn al-Yamani, li dir koumsa, tou bann sahaba ti ena labitid poz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kestion konsernan bann kiksoz dibien ki pou amenn zot ver paradi. Li dir koumsa, mwa, selman, savedir Hudhayfa ibn al-Yamani, li dir, touletan, mwa, mo ti kontan poz kestion konsernan lemal. Pa pou fer lemal, me afin ki mo pran prekosion kont sa. Li dir, ena de zafer nou aprann lemal. Enn, premie pou noumem, pou nou protez noumem kont sa lemal la. Ek deziem, nou kapav averti enn dimoun konsernan lemal, savedir averti pou ki sa dimoun la osi, li pa tom dan lemal, li kapav et proteze. Mintnan, zordi seki nou ena avek nou. Seki nou ena avek nou zordi, se, nou pou al aprann aster, premie nawaqid, se shirk. Premie nawaqid, nou ti koumans enn ti introdiksion semenn pase, dernie ankor, se shirk. Donk, shirk la, nou pou detay li bien, savedir kote akademi, ki so definision, ki so, kouma bann savan finn definir li, kote langaz, kote terminolozi islamik, e nou pou al gete kouma bann savan finn kategorize, nou pou al detay sa devan, bann semenn ki pe vini devan nou, inshallah. Pou zordi, se li bon nou kone aster, shirk kouma li finn devlope. Shirk kouma li finn devlope. Premie zafer, ki ti ena avan? Eski ti ena shirk avan oubien ti ena tawhid? Ti ena kalima la ilaha illallah avan. Savedir, kan nou ve dir sa, savedir dimoun ti deza kone ki ena enn Bondie avan, ki dimoun ti pe ador enn sel Bondie. Donk, konsernan sa size la, nou ena, pou nou kapav konpran li, nou bizin konn, antan ki enn mizilman, nou bizin konn nou, nou lapros. Antan ki enn mizilman, nou bizin konn nou, nou lapros. Donk, avan nou rant dan nou, nou lapros, nou get bann seki ena lapros, bann seki fer resers, bann siantifik, et cetera. Donk, zot si zot fer resers lor seki nou apel aqida, ki dimoun ti pe adore avan, lor kalima la ilaha illallah. Non, zot fer bann resers lor Bondie, lor konsernan devlopman imin antan par rapor a so relizion. Devlopman insan par rapor a so relizion. Donk, la, zot ena bann tez, donk, zot ena bann tez koumsa, kisannla ki ti vinn avan? Eski ti ena tawhid avan, savedir kalima la ilaha illallah, savedir dimoun ti pe ador Bondie avan, oubien ti ena shirk? Oubien ti ena shirk? La, li bon nou konpran enn zafer aster. Bann zot, zot inn set enn bann metodolozi pou zot fer sa resers la. E pou nou, antan ki bann mizilman, antan ki sa, nou get nou metodolozi, nou fer kontras sa de metodolozi la, nou get bann lezot metodolozi avan. Se ki, a baz de depar mem, zot metodolozi pa bon ditou. Kifer? Donk, premie, se zot inn al fer resers lor bann ansien relizion ki ena. Kan nou pe dir ansien relizion, se bann relizion shirk. Zot inn al fer resers lor la, zot. Savedir kan zot al fer resers lor la, kouma zot fer resers sa? Par exanp, ki bann relizion ki ena? Ena bann, zot fer resers lor bann, par exanp, bann Fenisien, bann Romin, bann Babilonien, bann Persien, bann Ezipsien. Donk, e tou sa, bann, seki mo finn mansione la, zot pou trouv, souvan, on va dir, pou relev sa. Bann la ki zot abitie, parfwa zot fer bann fim lor la, lor piramid, et cetera. E anmemtan, dan bann fim la, kan zot gete, bon, zot pe get fim la, enn plezir, me selman, ena boukou bann ideolozi ki finn vini, boukou dimoun pa konn sa kiksoz la. Kan kikenn ki finn aprann akida, letan li pe get sa, li pou detekte sa bann zafer la, la. Donk, sa enn. Deziem ki zot pou fer, zot pou al fer, dan sa bann plas kot ti ena sa bann sivilizasion la, se zot pou al fer bann lafouy, exkavasion. E kan, apartir sa bann lafouy la, ki zot pou fer la, lerla, zot pou al dedwir, zot pou al form bann teori ki zot finn fer. E osi ki zot fer, zot pou al etidie bann ansien relizion, e anmemtan zot al etidie bann, seki nou apel bann mitolozi. Savedir, par exanp, nou ena, pa, mitolozi grek, mitolozi ezipsien, mitolozi romin. Donk, pou koumanse, seki nou pe dir mit mem, mit, se enn zafer ki pa vre sa. Imazine, zot baz ki ete, se zot al etidie sa bann zafer la, apre pou tir bann konklizion, pou al montre twa, swadizan, ki kiksoz ki finn vinn avan e ki kiksoz ki finn vinn apre. E parmi bann kiksoz ki mass media, zot eleve boukou, zot tap for lor la, par exanp, nou gagn Darwin Theory. Darwin Theory, mem bann la finn reisi, va dir, dan enn fason, kouma nou dir, zot finn reisi met sa dan nou syllabus. Enn zanfan kan li pou al etidie, donk, bann la zot ki zot dir, zot, premie zafer, zot dir koumsa, pans, zot dir koumsa, parey kouma dimoun, enn lepok lontan, dimoun ti aryere. Savedir kan nou pou get zordi, dimoun kot inn vini an term teknolozi, et cetera, et cetera, et cetera, devlopman siantifik, nou ena fasilite, bann mod transpor ki vwayaz extra rapid lor later, nou ena boukou bann kiksoz, telekominikasion, portab, prozekter, et cetera, et cetera. Zot dir koumsa, lontan, dimoun pa ti ena tousala. Savedir dimoun, pou zot, zot apel sa progresion imin. Zot apel sa devlopman imin. Zot apel sa bann devlopman siantifik. Zot dir lontan, savedir dimoun pa ti ena sa. Savedir dimoun pou zot, savedir sa bann dimoun lontan la, pou zot, zot apel sa bann dimoun la aryere. Zot, dapre zot teori, aster ki zot dir, zot dir koumsa, parey koumsa mem, kouma dimoun ti aryere dan fason ki zot pe viv, zot panse, zot, ki dimoun koumsa mem ti aryere dan relizion. Savedir, avek letan, dimoun finn devlope. Dimoun ti pli pre avek zanimo ki, savedir, konn ete ki pli pre avek imin azordi. Donk, zot panse ki avek evolision, sians finn devlope, e avek relizion, savedir dimoun lontan, zot pa ti konn ki apel enn Bondie. Savedir, bann la zot ti pe gagn, par exanp, fer kouma dir, enn zekler, enn siklonn, dimoun la gagn per konsernan sa frayer, sa zekler la, sa siklonn la, fer kouma dir, pa gagn enn dife, par exanp, dan Lostrali, finn gagn extra gran dife la. Letan dimoun la trouv dife partou, ki fer, li al lor dife la. Pou zot, zot teori li koumsa. Apre sa, ki inn arive, avek letan, li trouve non, me dife la, va dir, pou kapav tegn li avek delo, savedir li pa kapav Bondie. Savedir, avek letan koumsa, lerla pou zot, se avek letan ki dimoun swadizan finn dekouver Bondie. Donk, kan nou get Darwin teori ki li dir, li dir ti ena bann partikil depi dan lamer, sa finn evolie, li finn vinn bann zanimo, zanimo finn devlope, sa finn vinn lezar, lezar, ti ena bann pwason dan lamer, sa finn vinn ater, li revinn ater, sa finn vinn lezar, swadizan lezar finn vini, finn vinn zako, apre sa zako finn vinn dimoun. Donk, sa teori la, li mem enn teori shirk sa. Sa teori la, an limem, li enn teori shirk. Kouma enn teori shirk aster? E imazine nou bann zanfan aprann sa dan lekol la. Premie zafer, malerezman, ena mousalman ki krwar ladan. Ki problem la? Si enn dimoun li krwar ladan, kan nou get dan nou bann text sakre, Koran, Hadith, nou trouv enn zafer. Se ki Allah Taala premie dimoun finn fer Adam alayhi salam. Savedir, si nou, enn dimoun ki swa mizilman, swa non-mizilman, li krwar dan sa teori la, e pourtan, Zwif, zidaism, kristianism, kretien, zot tou zot krwar ladan, ki Allah Taala finn kre premie dimoun, Adam alayhi salam. Si dimoun la, li krwar dan sa teori la, savedir, Bondie pa ti finn kre premie dimoun, Adam alayhi salam, savedir pa ti ena profet, dimoun finn evolie. Savedir, di moman, sa teori ki nou dir teori profetik la, li kraze. E kan sa teori profetik la kraze, ki vedir sa? Savedir, sa zafer la, li enn zafer manti. E di moman ki ena sa dan Koran aster, savedir Koran inn koz manti pou zot la, hein. E kan zot panse Koran inn koz manti, savedir Allah Taala, si sa konsep ki nou apel Bondie la, savedir pa sir ki li existe, li existe. Pou zot, zot amenn li zis teori. Savedir dimoun la ki arive la, li pa krwar dan Bondie, li vinn seki nou apel enn ate. Sa, donk, bann la nou dir, zot resers, li baz lor bann pep idolat. Mintnan, parmi bann tez ki finn ena, ti ena enn dimoun ki ti apel Raqqad. Raqqad, enn Ezipsien, li finn ekrir enn liv, donk, li apel Abbas Mahmoud Al-Raqqad, enn Ezipsien sa, li finn ekrir enn liv, li apel liv la Allah. Li ekrir enn liv, li finn apel liv la Allah. Donk, ki li dir? Donk, li baze lor bann resers ek bann devlopman konsernan krwayans dan enn Bondie e kouma insan, o kour de letan, so aqida finn evolie ziska dernie ler, kouma dir, li finn rekonet ki ena enn Bondie. Donk, ki li dir? Li dir, lontan dimoun, zot ti parey kouma pa ti ena devlopman ayre, koumsa mem kote aqida, sa dimoun la, kot konsernan konesans, li ti ayre. E avek letan, kan li finn devlope, parey kouma kote materyel, kote batiman, et cetera, parey koumsa mem so relizion, li finn devlope ek li finn koumans konpran ki bizin ador enn Bondie. Donk, lontan, ti ena bann eleman kouma dimoun la, ki li ti pe fer, li ti pe ador bann lezot apart veritab Bondie la. E li dir enn zafer kouma pou tras bann relizion, savedir bann relizion ansien dan lignorans. Donk, sa, li pa montre de sort ki sa bann relizion la, sa bann krwayans la, sa bann fos krwayans la, oubien ki zot krwar dan enn kiksoz ki inposib. Donk, sa pa ti reel la. Savedir bann krwayans ki dimoun ti ena, bann krwayans ki pa ti reel lontan. Ena bann zafer filozofi ki va dir li bien abstre. Donk, mintnan, nou, seki nou bizin konpran aster. Savedir zot, nou dir, zot resers li baz lor ki ete, zot pou al fouye. Premie zafer, nou tou kone kan Allah Taala ti kre, nou get pou nou aster. Nou finn fini get pou zot la. Nou finn fini get pou nou, nou get pou nou aster. Pou nou, premie zafer, nou ena seki nou apel masadir talaqqi wa manhaj al-istidlal. Ki vedir masadir talaqqi wa manhaj al-istidlal? Donk, pou zot, zot pe rod relizion lor facts. Savedir, si zot pa gagn facts, ki zot fer, zot pa aksepte la. Sa metodolozi ki bann la zot, zot finn pran. Nou, nou metodolozi, seki Allah finn montre nou, profet finn montre nou, li baz lor wahi. Nou metodolozi, li baz lor premie, Koran. Deziem, hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, aster, ant nou fason ki nou prosede ek fason ki zot, zot prosede, savedir nou, nou gete ki bann sours ki nou finn pran. E kouma nou konpran sa bann sours la? Savedir, bann sours ki nou, nou konpran, se Koran avek hadith. E kouma nou konpran Koran ek hadith, sa se nou metodolozi. Sa se nou ena enn metodolozi kouma nou konpran sa. Donk, bann la zot aster. Ant nou metodolozi, bann la zot metodolozi, gagn klas la, aster. Ki metodolozi ki pli for? Premie zafer, zot, zot pe al retras listwar imin. Donk, kan to al fer lafouy, kiksoz ki ti ena 500 bann lane de sela, e kiksoz ki ti ena 1000 bann lane de sela, e kiksoz ki nou retourn pli par deryer dan letan, 10 000 bann lane de sela, savedir kan to pou fer lafouy, ki pou arive? Kiksoz ki to pou gagne 200 bann lane de sela, to pou gagn inpe kiksoz. Kan to retourn tipa 500 bann lane de sela, to pou gagn mwins kiksoz, pou to kapav baz to bann teori, to retourn 1000 bann lane de sela ankor, to gagn pli mwins ankor. Mazinn aster, letan nou kalkil 10 000 ziska lepok Adam alayhi salam. Nou pran lexanp. Get par exanp, Nouh alayhi salam. Allah Taala dir, "Wastawat alal Joudi." So bann tras bato la, ankor ena lor montagn, tras bato la. Me sa bato la, ti dibwa li, avek letan ki'nn arive, bato la pouri net. Savedir ki arive, fer kouma dir, bann la ankor pe fer bann resers siantifik, et cetera, laba, me fragman bato la pena. Fragman bato la pena. Savedir ki arive, zot teori net, li fose, sa enn. La, nou trouv enn fason ki zot teori, fason ki, va dir, zot finn prosede avek zot resers, li tonbe net konpletman. Deziem fason ki sa resers la tonbe konpletman, sa vedir enn fason zot perdi net lor la. Listwar insan pa koumans lor later, li koumans dan lesiel. Kouma zot fer sa resers la? Allah Taala, kan ti kre Adam alayhi salam, kote ti kre li? Dan lesiel. Zot pa kapav fer resers, zot pa kapav fer resers e zot pa kapav prouve. Savedir pou zot, li fose net. E pou nou, li an total konformite avek lavi ki nou viv, fason ki nou krwar. Mintnan, lot kiksoz ankor ki nou ena. Allah Taala dir aster. Allah Taala dir dan Koran, kana nasu, kan nou get pou nou aster, kouma Allah Taala li pe koz konsernan listwar imin. Pou zot, zot pa kapav prouv Adam alayhi salam siantifikman, zot pa pou kapav. E pa kapav osi prouve siantifikman. Donk, Allah Taala mansione dan Koran. Allah Taala dir, kana nasu ummatan wahida. Donk, bann dimoun, zot ti enn sel kominote. Ki vedir ki bann dimoun enn sel kominote? Donk, premie zafer, se ki tou dimoun dakor. Se ki tou dimoun dakor. Sa premie dimoun ki ti vini la, sa premie relizion ki ti ete la, se relizion orizinn. Tou dimoun dakor, kretien dakor lor la, Zwif dakor lor la, bann mizilman dakor lor la, e osi ena bann lezot relizion ki dakor lor la, ki sa premie dimoun ki vini la, savedir nou konn li se Adam alayhi salam, bann kretien osi konn li Adam, Zwif osi konn li parey. Sa premie dimoun ki ti vini la, sa premie relizion ki li ti amene la, se sa mem relizion orizinn. Savedir, ki vedir sa? Savedir kan Bondie, Allah subhanahu wa taala finn desann Adam alayhi salam, Allah Taala pa finn desann li enn kikenn ki egare. Li ti enn profet, Adam alayhi salam, li ti lor seki nou apel tawhid, e li ti enn sel relizion. So bann zanfan, ansam avek li, sete enn sel pep, bann premie kominote ki ti ena. Donk, Ibn Kathir, li dir, ummatun wahida, zot tou ti lor enn sel gidans depi Allah subhanahu wa taala. Zot tou ti lor enn sel gidans depi Allah subhanahu wa taala. Savedir ti ena enn sel mesaz. Mesaz la ki ti ete parey, nou trouv li dan Koran, se kalima la ilaha illallah. Donk, la nou trouv enn zafer, savedir ki ti ena avan? Eski ti ena shirk avan? Oubien ti ena kalima la ilaha illallah? Touletan nou dir, sete, nou afirme lor la, avek konviksion. Ferm konviksion, 100%. Ki kan Allah subhanahu wa taala ti desann Adam alayhi salam, Allah Taala ti desann li avek ki ete? Avek kalima la ilaha illallah. Me zot, dapre zot bann resers, ki zot dir zot? Zot dir ki, savedir ti ena shirk avan, apre sa ki dimoun finn konn Bondie. Mintnan, enn lot zafer ankor. Allah Taala dir dan Koran. Donk, Adam alayhi salam, kan ti vini, ti lor tawhid, savedir li finn pratik kalima la ilaha illallah avek so bann kondision, avek so bann inplikasion ki Allah subhanahu wa taala finn dir li. Donk, nou dan bann text mansione ki Adam alayhi salam ti fer salat, Adam alayhi salam ti pe gard roza. Donk, tou sa bann zafer ibadat ki nou pe fer la, savedir li pa date depi aster la sa. Se pa zordi, boukou dimoun seki li panse, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir li ki amenn namaz. Sa, nou, kan nou pe get li, va dir dan bann lezot relizion. Me ofet, dan Labib mem, ena ki Zezi ti pe prosterne, savedir sa sizda ki nou ti pe fer la, Isa alayhi salam, li ti pe fer sizda. Savedir li ti pe fer namaz. Ibrahim alayhi salam ti pe fer namaz. Tou bann profet ki ena, zot ti pe fer salat. Mintnan, apre Adam alayhi salam, savedir so bann zenerasion finn vini, so bann zanfan, so bann zanfan, so bann zanfan, seki mansione, seki pandan 10 zenerasion oubien 10 siek, savedir apre 1000 bann ane, bann la ti ankor lor tawhid, zot ti ankor lor kalima la ilaha illallah. Apre sa ki finn arive, Allah Taala mansionn enn ti bout dan listwar aqida, dan soura An-Najm, dan koumansman mem, inpe koumansman, Allah Taala dir, wa qalu, bann la dir, savedir bann kafir, wa qalu la tadharunna alihatakum, wa la tadharunna Waddan, wa la Suwa'an, wa la Yaghutha, wa Ya'uqa, wa Nasra. Donk, bann la, sa vedir, pa kit zot bann bondie, zot bann idol. Mansionn bann idol, Allah Taala ki finn fer la, Allah Taala finn mansionn bann idol la par zot nom, dan Koran, dan soura Najm. Kot enn ti apel Wadd, enn ki ti apel Suwa, enn ki ti apel Yaghouth, enn ki ti apel Ya'uq, enn ki ti apel Nasr. Donk, sa sink nom ki Allah Taala finn mansione la, se kisannla sa? Kifer Allah Taala finn mansionn so nom? Se ki, parey kouma nou finn dir, li inportan pou mwa, antan ki enn mizilman, mo konn sa lemana, mo konn so listwar, Allah Taala finn met li dan Koran, afin ki bann mizilman, zot aprann li, aprann zot listwar. Donk, sa sink dimoun la, sete, ofet, sa sink idol la, kan nou retourn idol la so listwar aster, sete sink dimoun ki ti pie. Savedir, bann la ti ena bann dimoun ki ti pie, ki bann dimoun ti extra kontan zot. Donk, zordi zour, souvan nou abitie tann enn bann parol, par exanp, enn bann dimoun, zot dir koumsa, "Ey, bann dimoun koumsa, zame pou gagne oparavan. Pa pou gagne ankor." Sinon, bann dimoun la, bann bon dimoun. Donk, sa bann dimoun la, se te bann dimoun koumsa. Donk, zot lepok, sitan zot ti bon, aster kan zot finn mor, bann dimoun ki zot finn fer, zot finn form bann statiet. Seytan finn degize, finn vinn avek zot, li dir koumsa, "Abe kifer zot pa form bann statiet dan form sa bann dimoun pie la, zot met li dan bann place of gathering, savedir dan bann plas kot zot zwenn piblik. Kan zot pou trouv sa bann dimoun la, ki zot fer, sa pou ogmant zot iman. Sa pou ogmant zot iman." Donk, vwala ki zot finn fer. Zot finn pran li, zot finn ekout Seytan. Li finn vinn dan form, e la, mo aprann enn zafer. Seytan, touletan, kan li pou devie enn dimoun, savedir li pou devie li avek enn bon lintansion. E la, li bon nou aprann enn zafer, aster la nou aprann, nou koumans aprann nou bann regleman depi dan listwar. Pou enn aksion aksepte opre Allah subhanahu wa ta'ala, bizin ena sinserite. Ek deziem, li bizin dapre prinsip Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Parski fer Rasoul finn tras enn semin. Sa semin la, Rasoul dir koumsa, "Taraktukum fi mahajjatil bayda, layluha kanahariha." Rasoul dir koumsa, mo finn kit zot lor enn semin plin de limier. Ki li swa lanwit, ki li swa lezour, la yazighu anha illa halik. Napa enn dimoun ki kit sa semin la ki ale, exsepte li egare. Parey, mo pran dimoun, mo met li lor semin nef. Ena plin lalimier laba aswar, aster la si mo kit li, ouswa lizour, mo dir koumsa, ale drwat, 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 to pou gagn airport. Parey koumsa, Rasoul, sa semin ki li finn kit nou, li trase pou nou avek so bann regleman la. Kan sa dimoun la, li pou swiv sa semin la, li pou al direkteman kot sa, ver paradi. E sel dimoun, enn lot regleman ankor. Sel dimoun ki nou kapav mourid pou li, savedir nou swiv li avegleman, li pou amenn nou ver paradi, se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, bann la, Seytan ki li finn fer li, li finn devie zot. Kouma li finn devie zot? Li finn devlop enn riz. Ki li finn fer? Li finn montre zot ki swadizan sa se bon sime sa. La, li montre nou linportans osi aprann din. Li montre nou linportans ki jahalat, savedir si enn dimoun li ignoran, li pa konn so relizion, ki arive, fasil anbet li, fasil kouyonn li. Parski ki fer, li pa finn aprann konsernan so relizion. Donk, sa bann dimoun la, zot ti sinser. Zot ti sinser, zot, kan zot pe fer sa kiksoz la. Me selman zot metodolozi pa ti bon. E sa amenn zot ver deviasion. Zot ti sinser anver Allah. Kan zot pe fer bann statiet la, zot lintansion ki ete zot, se ogmant zot iman. Me selman sa sime ki zot inn pran pou ogmant zot iman la, eski li bon? Li pa bon. Donk, ki li finn fer? Nou gagn, par exanp, Imam Suyuti, li dir, Wadd, savedir sa idol la, sete enn mizilman, se enn om pie. Kan li ti mor, dimoun finn lamante, zot ti andeye otour de so kabar. E li ti dan Babel. Babel, savedir parti Irak, par laba, ti dan Lapers. Donk, Iblis ki finn fer, li finn pran form enn vie dimoun ki ena sazes, ki ena konesans, e li finn dir zot koumsa, met sa dan enn plas piblik. Donk, la ki arive, bann la pankor fer shirk la. Bann la pankor rant dan shirk la. Me selman ki arive, zot finn fini pran sa semin la. Donk, ki li dir zot koumsa? E vremem, efektivman, Iblis mem ki li fer aster, get sa riz ankor la, la. Li vinn dan form sa vie dimoun la ankor, savedir parfwa kan bann la zot ti pe zwenn dan sa place of gathering la, li vinn, li insit zot, kouma dir, pou mazinn sa bann dimoun la, flat li, dir ki bann bon aksion li ti pe fer. E bann la, kouma nou dir, sa bann dimoun la, vremem zot santi zot iman ti pe ogmante. Mintnan, prosenn zenerasion, ki li finn fer? Li finn dir bann la koumsa, be, kifer li finn sit zenerasion ki vini, verti sa bann dimoun ki ti ena avan, ki kalite bon dimoun sa, ki zot ti pe fer, et cetera, et cetera, nou kontan zot, et cetera. Apre sa, ki li finn fer? Li dir koumsa, be, parey kouma bann la finn met enn stati laba, kifer zot pa pran enn stati, zot met sa dan zot place of, dan zot lakaz? Zot pran sa stati la, zot met sa dan zot lakaz. Donk, bann la ki zot finn fer? Zot finn ekout li. Bann la zot finn ekout li, zot finn met sa stati la dan zot lakaz. Ler ariv trwaziem zenerasion, lot zenerasion ki vini. E la, dimoun konpran enn zafer. Seytan, li, li pa neseserman devie twa premie kou. Li kapav fer twa pran sime deviasion. Selman pou li devie to zenerasion ki vinn apre. E la, dimoun konpran enn zafer. Kan Allah Taala ti kre Adam alayhis salam, pou Seytan, li, se akoz Adam alayhis salam ki li finn deor depi dan paradi. Savedir li ena laenn, li ena lennmite. Pou ki ete? Pou Adam alayhis salam ek tou so bann zanfan ki ena. Savedir pou li, dan ninport ki fason, li pou devie li, li pou fer li rant dan bann inovasion, e sa inovasion la pou amenn li ver shirk. Savedir, bann la zot ki zot inn fer la, zot inn invant enn nouvo ibadat ki pa ti ena. Adam alayhi salam zame ti montre so bann zanfan pou fer stati. E parmi Adam alayhi salam so bann zanfan, Allah Taala ti avoy enn profet ki ti apel Shith alayhi salam. Li ti gagn liv tou. Donk, li si parey, zame li finn montre bann la ki pou fer, pou fer stati, savedir pou pran sa kom enn fason pou fer ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, trwaziem zenerasion la ki finn fer la, sa ilm, la li montre nou linportans ilm la. Donk, ki kantite fawaid nou ena ladan, ki kantite benefis nou ena ladan. Sa trwaziem zenerasion la, zot pa ti kone inisialman, savedir, nou pe retourn trwa zenerasion avan, zot granparan, kan zot ti fer sa premie idol la, kifer zot ti fer sa? Zot pa ti konn sa. La, Iblis, pourtan, limem premie zenerasion la, Iblis ki ti dir zot, kan zot pou get sa, zot pou mazinn li, ki zot fer? Sa pou ogmant zot iman. Me dan trwaziem zenerasion, so parol sanze konpletman. Li dir bann la koumsa, zot bann granparan ti pe travers par bann la. Kan ti ena problem tousala, zot problem ti pe rezoud par intersesion bann la. Par seki nou apel wasila. Par zot bann intersesion. La ki'nn arive, par devan, Iblis ki finn fer, Iblis finn dir zot koumsa, met sa bann idol la. Koumansman, li finn dir bann la koumsa, be, zot ti ena zot bann masjid. Donk, dan tou bann zenerasion ki ti ena, ti ena masjid. Li dir bann la koumsa, be, kifer zot pa pran sa idol la, zot met sa dan masjid par devan? Bann la pa dakor. Finalman, avek li, li atann enn letan traverse, li resi konvink bann la pou pran idol la pou met li dan zot masjid par deryer, se tou. E apartir la, ki arive, bann zenerasion ki vinn apre, idol la, lot zenerasion, li pe fer zot akoste inpe devan, met li inpe omilie. Apre sa, li vinn net devan, pa dan gos. Apre sa, finalman, seki finn arive, dan masjid la ki'nn arive, idol la finn pran plas omilie par devan mem kot zot ador li. Sa vedir koumansman, zot ti travers par intersesion idol la, apre sa, par devan ki li finn fer? Li finn fer zot ador idol la mem. E la ki arive, tou, sa vedir pou nou mizilman, nou krwayans, nou krwayans seki ena, tou bann legliz, tou bann plas kot bann rabin, zot fer zot lapriyer, sete bann, inisialman ki sete, sete bann masjid. Isa alayhi salam, nou gagn Zakaria alayhi salam, Isa alayhi salam, tou sa bann imam la, Yaqub alayhi salam, tou sa la sete bann imam de Masjid Al-Aqsa. Sa vedir pa ti ena nanye. Pa ti ena nanye. Get par exanp, nou gagn bann legliz kot azordi zour, kot bann la finn pran stati Zezi, zot finn met dan sa bann legliz la. Donk, zame ti ena plas inisial, setadir legliz orizinal, sete ki sete masjid zot profet, nou profet, e osi zot profet, se kan li ti pe fer namaz dan masjid la, se enn plas, savedir enn tipe koumsa mem, savedir kot enn plas ki, enn masjid ki sa. Sa plas pena nanye. Se zis nou bar li, nou konsakre sa plas la, se zis ki pou fer, pou fer namaz, pou lir Koran, pou fer tasbih, pou fer zikrullah, pou fer adorasion Allah subhanahu wa ta'ala. Aster nou retourn lor premie teori la, ki nou ti dir, kote siantifik. Bann la ki zot inn fer zot, se, nou dir zot fer exkavasion, savedir zot al fer bann lafouy. E ki zot fer? Zot rod bann soz ki devie. Me fer koumadir nou dir, tel plas ti ena enn masjid. Masjid la depi lontan, nou dir, sipa konbien mil bann ane de sela. Me ki zot pou gagn dan masjid la? Zot pa pou gagn nanye. Zot pou gagn zis enn striktir, zot pa pou konprann ki ete sa. Se pa ti enn masjid, ti pe ador zis Allah subhanahu wa ta'ala. Parski ki fer? Zot ki zot pe rode, zot pe rod bann efe. Me nou, nou koneksion ki ete dan din. Koneksion la, se zis avek Allah subhanahu wa ta'ala. Koneksion la, li direk, li. Me zis sinpleman enn plas ki li finn bare, se tou, se tou enn masjid. Donk, dan tou bann profet, dan zot bann lepok, Allah subhanahu wa ta'ala ti met seki nou apel bann qibla. Se bann plas pou zot direksionn ver enn plas pou zot ador Allah subhanahu wa ta'ala. Savedir nou dir, lorizinn tou bann legliz, tou bann sinagog, tou bann mandil, et cetera, sete masjid. Avek letan, parey kouma Seytan finn fer met enn idol, aster ki'nn arive, avek letan ankor ki li finn fer enn idol, finn vinn de idol, finn vinn trwa idol, et cetera. Lerla ki'nn arive, savedir apartir la, lerla shirk finn fane. Donk, mintnan, sa, sete premie fwa ki shirk finn repann lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Apre ki finn arive aster? Allah Ta'ala, lerla Allah Ta'ala avoy Nouh alayhi salam. Lerla Allah Ta'ala finn, rezon ki fer Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy Nouh alayhi salam, savedir avek letan, kan Allah Ta'ala ti kre Adam alayhi salam, dimoun ti pe ador Allah subhanahu wa ta'ala, la ki'nn arive, zot finn tourn ledo avek Kreater, ki zot pe fer? Zot pe ador kreatir. Allah subhanahu wa ta'ala. E kan Allah Ta'ala li finn anvway Nouh alayhi salam, nou konn listwar, nou pa rakont listwar la, me leson ki nou tire ankor ladan, se ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li enn bon letan pou li fer dawa lor bann la. Savedir li pou apel bann la ver kalima la ilaha illallah. E Allah Ta'ala dir dan Koran, "Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula." Allah Ta'ala dir dan Koran, nou pa desann nou pinision lor enn pep, exsepte avan ki nou finn anvway enn anvwaye, exsepte ki nou finn anvway enn avertiser. E Allah Ta'ala dir koumsa, "Likulli qawmin had." Allah Ta'ala dir koumsa, pou sak pep, nou finn anvway enn kikenn pou gid zot. "Likulli qawmin had." Donk, koumsa, ena boukou bann ayat kot Allah Ta'ala, li pa finn enn, savedir pou Allah subhanahu wa ta'ala, antan ki enn Bondie, zame li finn les enn pep dan seki nou apel jahala. E sa, sete enn parmi bann moto prinsipal de bann anbiya, bann profet, se pou repran dimoun, tir zot depi ladorasion enn lot apar Allah subhanahu wa ta'ala, pou reetablir sa koneksion ki ena ant insan avek so Rabb. Pou reetablir sa koneksion ki ena ant insan avek so Rabb. Mintnan, nou pou trouv, kan nou etidie lavi bann profet ouswa bann pep, nou pou trouv enn sel senario. Nou pou trouv enn sel senario, senario la, li idantik. Savedir, parey kouma nou dir, l'histoire se répète. Enn parol Omar radiallahu anhu, l'histoire se répète. Donk, ki nou pou trouve, nou pou trouv avek letan, insan li, li tom dan deviasion. Sa deviasion la, li vinn apartir ki ete? Li vinn apartir lignorans. Insan kan li devie, so deviasion, donk, li pa kas latet, li pa trouv li inportan pou aprann dinn la, li trouv lezot kiksoz pou li aprann, pou li travay, pou li gagn enn increment, li aksepte, va dir, travers lanwit, fer 1 an, 2 an pou al gagn enn sertifika, parski ki fer li kone sa pou profit li. Me kiksoz, so leternite, savedir seki nou apel sa dimoun la, so paradi ki arive, sa li finn oubliye konpletman. Li pa kas latet, swa li finn banaliz li. Ouswa boukou dimoun, zordi zour, kan nou pou get laplipar bann mizilman, dinn islam ki ete pou li, se li zis kone al-ma'rifa. Ma'rifa vedir, li zis kone ki ena enn sel Bondie. Li panse, sa zis kone ki ena enn Bondie la. Savedir, li pa pou rant dan, li pe panse la, li pa pou rant dan lanfer. Ofet, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan ti pe lir kalima, fer bann sahaba lir kalima shahada, la ilaha illallah, ena trwa kiksoz, ti ena trwa aplikasion, extra inportan. Premie, se bann parol ki zot pou dir avek zot labous. Fode pa zot pronons bann parol shirk. Zot bizin pronons bann parol ki, ikonpri kalima la ilaha illallah, oubien aprouve par kalima la ilaha illallah. Deziem, ena seki nou apel zot aksion. Savedir zot bann aksion ki zot bizin fer, fode pa ena shirk ladan. Aster, parmi bann, kan nou pe dir bann aksion bizin pena shirk ladan, pa neseserman, boukou dimoun inn panse ki shirk se zis mo finn pran enn idol, mo finn met li la devan mwa, swa mo pe demann avek li, swa mo pe pas par intersesion avek li, se zis sa ki apel shirk. Non, pa zis sa ki apel shirk. Par exanp, enn dimoun li, nou get par exanp pep Lout alayhi salam. Pep Lout alayhi salam, zot, kan nou pou lir Koran, nou pou trouv ki pa finn mansionn ki zot ti pe ador idol. Pa finn mansionn ki zot ti pe ena enn idol devan zot, zot ti pe ador li. Me selman, letan nou pou gete Ibn Taymiyyah ki dir li, li dir koumsa se ki zot ti pe ador zot pasion. Pou zot, li la, e zordi zour, nou pou trouv ki ena boukou bann dimoun, zot pasion, li vinn zot ilah. Nou get, par exanp, ena bann mouvman kouma LGBT, et cetera. Savedir, bann la, zot ki sa fer, zot pe lager ki ete pou drwa. Pou drwa ki ete, zot pasion personel. Zot aksepte de depans par milion, fer manifestasion, et cetera. Zot pe lager par enn ideolozi la. E ideolozi la ki ete la, se zot hawa, zot pasion, zot dezir, zot dezir sarnel. Wi. Donk, nou dir, letan nou get tou bann profet, nou trouv enn sel senario. Ki ete sa? Premie, se ki dimoun avek letan, zot tom dan lignorans, sa premie. Deziem, Seytan pou vini anbelir zot relizion. E fason ki Seytan finn devie dimoun, se ki par ki ete, par ibadatus salihin, savedir par exazerasion konsernan bann dimoun pie. Lerla ki arive, sa bann dimoun la, zot koumans, zot devie atraver sa bann idol la, atraver sa bann dimoun la. Apre sa, zot rant dan shirk. Allah Taala ki fer la, Allah Taala li anvway enn profet. E kan Allah Taala anvway enn profet, ki li fer aster? Profet la, li pou fer seki nou apel dawa ila Allah. Kan li pou fer dawa ila Allah, ki pou arive? Enn bon lepok, Allah Taala pou donn zot enn dele. Profet la, li pou fer enn mirak, kom enn prev ki li vinn depi, li enn dimoun ki li vinn depi Bondie, depi Allah Subhanahu wa Taala. Donk, enn mirak ki vedir? Enn mirak vedir, se enn kiksoz ki pa trouv dan kapasite insan. Enn mirak vedir enn kiksoz ki pa trouv dan kapasite insan, me anmemtan, li akonpagne par enn challenge. Ale seye fer parey, si to pa kapav fer. Par exanp, Mousa alayhi salam finn ouver lamer an 12 parti, kisannla kapav fer sa zordi? Sa li montre nou, se enn, kouma nou dir, enn lafors sirnatirel. Savedir sa lafors sirnatirel la, definitivman, se depi Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, profet la, li pou fer so lepok, so peryod letan ki Allah Ta'ala finn donn li, li pou invit bann la, li pou fer bann mirak, e nou pou trouv touletan senario la parey. Enn ti group dimoun pou amenn iman. Pli boukou dimoun ki zot pou fer, se zot pou rezet profet la. Kan zot pou rezet profet la, ki arive aster, Allah Ta'ala pou desann so malediksion. E lerla nou pou trouv ki dan Nouh alayhi salam, Allah Ta'ala ki ti donn li lord pou aranz bato. Apre sa, Allah Ta'ala ti avoy seki nou apel deliz. Savedir, ti ena inondasion, e anmemtan lamer ti fann, ti ena volkan, dife ti sorti. Allah Ta'ala dir, "Wa farat tannur", dan soura Hud. Allah Ta'ala ti ouver later, kot, savedir, nou dir, mem si enn dimoun, nou dir, li kapav konn naze, li pa pou reysi, parski li fer, li pou brile ar dife. Avek laba. Donk, Allah Ta'ala finn, Allah subhanahu wa ta'ala finn detrir zot. Mintnan, nou get enn tipe dan bann Arab avan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir dan Lislam, avan larive de Lislam, kouma shirk finn rantre. Donk, Ibrahim alayhi salam, kan li finn vinn dan Makka, savedir li finn amenn mem mesaz ki Adam alayhi salam finn amene, mem mesaz ki Nouh alayhi salam finn amene, tou bann profet ki ti ena avan li, mem moto, kalima la ilaha illallah. E nou trouv, par exanp, dan soura Araf, Allah Ta'ala mansione, par exanp, a pep Ad, Allah Ta'ala dir koumsa, "Wa ila Adin akhahum Huda", a pep Ad, li ti anvoy zot frer Hud alayhi salam, "Qala ya qawmi u'budullaha ma lakum min ilahin ghayruh." O mo pep, ador enn sel Allah, napena okenn Bondie apar enn sel Allah. Nou trouv tou mesaz bann profet parey. Nou trouv Isa alayhi salam finn dir sa dan Koran, Mousa alayhi salam finn dir sa dan Koran, Youssouf alayhi salam finn dir sa dan Koran, Hud alayhi salam finn dir sa. Tou bann nom bann profet ki finn mansion, mem moto, mem mesaz. Mesaz prinsipal sa. E samem, parey kouma nou dir enn misie avek so madam, petet parol ki misie la pli kontan tann dir, oubien madam la pli kontan dir, se "mo kontan twa". Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, ki parol ki Allah Ta'ala li pli kontan li? Kalima la ilaha illallah. Sel parol ki Allah subhanahu wa ta'ala li pli kontan. Mintnan, Ibrahim alayhi salam, kan li finn vini, li finn vinn dan Makka. Lafin so listwar, li retourn dan, donk, li ti dan Makka, apre sa, li ti dan Palestinn isi. Nou pou trouv ki, letan li finn ale, li finn kit so garson la avek so madam, savedir Ismail alayhi salam avek Hajar alayha salam. Bann la zot finn reste, ti ena enn tribi ki ti apel Jurhum. Enn tribi ki sorti depi dan Yemen, enn tribi arab. Kan bann la pe travers laba, zot trouv enn plas, zot trouv enn zwazo. Ki sa zwazo la, kan zot abitie trouve lor dezer, se ena delo par la. E zot kone sa plas kot zot abitie traverse, savedir kot Kaaba, laba, zot kone pena delo, me zot pe res, zot pe, non, enn dimoun al gete touzour. Ki zot trouve? Zot trouv Hajar avek Ismail alayhi salam. E zot finn trouv pwi Zamzam, ki pa ti existe oparavan. Zot trouv sa enn mirak. Ki zot finn fer? Zot finn vini, zot finn aksepte Lislam anba lame Ismail alayhi salam. La, pandan apepre plis ki 2000 bann ane, bann la ti lor tawhid. 400 bann ane apepre, 400, 450 bann ane apepre, anviron, avan larive Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ti ena enn dimoun ki ti apel, enn sef enn tribi ki ti apel Amr ibn Luhay al-Khuzai. Mazinn sa nom bien. Amr ibn Luhay al-Khuzai. Donk, savedir li ti dan tribi Khuzaa. Amr ibn Luhay, ki ti ete li? Dan Makka, li konn limem, kouma dir, gouverner Makka, limem sef tribi. Sa enn. Deziem, limem ti pe okip Kaaba. Trwaziem, ti ena bann moman dan listwar, dan so lepok, kot ti ena, on va dir, bann lezot pep, kot zot ti rod vini, zot ti rod anvayir Kaaba. Li ki li finn fer, li finn dibout, kouma dir, tet a tet, frontal avek bann la, kot li finn defann Kaaba. E li ti enn dimoun ki bien zenere, mazine, dan lepok Hajj, li kapav koup anviron, bann la dir, li koup 10 000 samo, zis pou donn dimoun kado. Bann la manze, manze, bwar, pandan dimoun zot sezour Hajj net, e parfwa ti pe donn bann la osi linz. E sa, li ti enn prestiz parmi so pep, sa. Savedir, mazine, e sa, nou apel sa politik, kouma nou dir. Politik ki ete, se ki to gat pep la, pep la kontan twa, fini. Donk, li ti ena sa, ti ena sa bann karakteristik la dan li. Me selman ki ena arive, li ti pe anvi, li kone so pep, enn pep jahiliya. Savedir, bann la zot kot konsernan teknolozi, devlopman, et cetera. Li kone bann la zot pa ti soz la. Donk, ki li finn fer? Li ti pe anvi, on va dir, reform bann Arab. Li ti anvi, on va dir, bann la vinn enn sivilizasion ki for, ki rekonet kiltirelman, ekonomikman, finansierman, et cetera. Donk, ki li fer? Li ti enn gran biznesmenn, li, Amr ibn Luhay al-Khuzai. Li ti pe fer biznes dan Sham, dan Lasiri. Donk, enn landrwa apel Bosra. Ki li fer, kan li ti pe al laba aster, sa lepok la, ti ena enn pep ki apel Amalika. Bann Amalik ki ete sa, par exanp, kan nou pou lir zistwar Daoud alayhis salam, David e Goliath, se te bann dimoun ki ti bel, bann dimoun ki ti bien ot. Nou trouv sa bann dimoun ki Daoud alayhis salam ti fer, Allah Taala ti donn Daoud alayhis salam viktwar lor bann la. E bann la, zot ki zot ti ete, zot ti bann moushrik depi sa lepok la. Me selman, bann la zot, zot ti kote teknolozi, kote devlopman, et cetera, zot ti bien for. Donk, ki li finn, la, get Shaytan kouma zwe avek li la, Amr ibn Luhay. Ki li finn fer li? Li finn panse ki, akoz bann la, kan nou pe dir, sa lepok la, teknolozikman, zot ti for, finansierman, zot ti for, et cetera. Donk, parey kouma nou dir zordi, enn dimoun, li, si li anvi fer biznes, li pou al Lasinn. Par exanp, kan nou pe koz pa konsernan teknolozi, devlopman, et cetera, bann pei ki bien devlope, ki bien devlope, indistrialize, nou koz Lerop, nou koz, par exanp, konsernan Amerik. Donk, parey sa lepok la, se te dan Lasiri, bann Amalik. Letan li al laba, aster, li trouv bann la, li trouv bann la plin idol. Li trouv sa drol, parski dan Maka ki ti ena, bann la ti lor tawhid. Parski lepok, bann la ti ankor lor tawhid. Li dir bann la, "Me sa ki li sa?" Bann la dir li koumsa, "Sa mem kan nou dan problem la, kan nou get bann la, kouma bann la tir nou dan tou bann problem, bann difikilte la." Li dir bann la, "Be, mo pa kapav gagn enn, mwa." Bann la donn li. Bann la donn li, kouma dir, idol pli ba ki ena, pli kraze ki ena, bann la donn li dernie degre. Bann la ki donn li, bann la donn li enn idol dan form enn dimoun, kouler rouz, me selman li pa ti ena enn kote lame. Li pa ti ena enn kote lame. Ki li finn fer? Li finn amenn sa dan Makka, li finn met sa kot Kaaba. Li finn met sa kot Kaaba, e ki li finn fer? Li finn dir bann la, koumansman pas par intersesion sa idol la, e apre sa, li finn fer bann la ador idol la mem. Bann la, zot finn fer, sa idol la, li mank enn kote lame la. Ki zot finn fer? Zot finn fer enn lame an lor. Zot finn azout sa, kouma dir, avek so, sa dir, kouma dir, enn sel lame, enn sel pies, me selman, lame la, li vinn enn kote an lor. Donk, li ti ena sa konplex inferiorite, savedir kote teknolozi, kote siantifik, kote devlopman ekonomik, et cetera. La, ki vedir la, sa erer kapital ki nou fer zordi. Pa vedir kan enn pei ekonomikman li pli for ki nou. Savedir dan kote aqida mo bizin swiv li, dan kote manier mo bizin swiv li, dan kote akhlaq. Sa bann valer ki bann mizilman perdi. Nou trouv ena mizilman zordi, dan so travay, li onte pou li fer sa la. Savedir pou li, aqida, li banaliz sa konpletman. Sa vinn enn zafer segonder pou li. Pou li, so din, fer kouma dir, ena bann konsesion, li rant dan travay, bann la dir, "Pa fer sa la, to pa fer sa, to pa fer sa," li aksepte tou pou li. Pou li, pli inportan, se sa travay la. Li bliye tawakkol, kisannla ki donn travay, kisannla ki donn risk, kisannla ki donn manze, kisannla ki donn bwar, se Allah subhanahu wa ta'ala. Li bliye ki lor 120 zour kan li ti dan vant so mama, Allah Ta'ala kan finn avoy li lor later, avan li pran nesans, kan li ankor pe forme dan vant so mama, Allah Ta'ala finn fini ekrir so risk. Donk, sa enn. Deziem zafer, se bann la zot, zot ti ignoran. Savedir sa bann dimoun la, zot ti lor tawhid. Zot kone pandan konbien bann ane zot papa zame finn ador sa idol la. Savedir zot papa, zot papa, zot dada, li ale, tou zot bann aryer zenerasion, zame zot finn ador sa. Me selman ki finn arive, akoz zot ti kontan Amr ibn Luhay, akoz li ti enn bon dimoun. Donk la, li bon nou konprann nou zafer aster. Enn dimoun kan li bon dan enn kiksoz, pa vedir li bon dan tou kiksoz. E akoz sa mem, Allah Ta'ala, kan finn avoy nou lor later, Allah Ta'ala kouma, "Ya ayyuhan nasu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila li ta'arafu." Allah Ta'ala, nou finn kre zot apartir enn sel misie avek enn sel madam. Savedir Adam alayhis salam ek so madam. E nou finn fer zot vinn an bann kominote, an bann pep, an bann tribi, afin ki zot kapav konn lenn a lot. E kan nou pou gete, resours, Allah Ta'ala finn distribie sa kouma dan lemond. Savedir, sak pei, sa la ena petrol, sa la ena, sepa, lor, lot la ena tel zafer, lot la ena tel zafer, sakenn bizin depann de so kamarad. Zot pa pou gagn enn pei ki li pa inport nanye li. Dir, "Mwa, mo pa inport nanye, mo ena tou, mo pa existe." Allah Ta'ala finn fer enn sistem. Pou ki fer? Pou nou konn nou bann, pou nou konn lezot. Donk, bann la zot, zot finn banaliz seki nou apel ilm, konesans. Zot finn banaliz seki nou apel aqida. Savedir pou zot, li pa ti enn zafer inportan. E sa, se sa talbiya ki nou fer, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk." Amr ibn Luhay, Shaytan degiz dan form enn vie dimoun, enn savan ki ena konesans. Letan li Li pe traverse, li pe travers kot Amr ibn Luhay. Li dir koumsa, لا شريك، إلا شريك لك. Nou, nou dir لا شريك لك, la, pena okenn Bondie apar twa. Li ki dir, exsepte apar twa. Exsepte enn lot apar twa. Donk, ki'nn arive, li finn sanz sa talbiya la. Li finn sanz boukou zafer dan din Ibrahim alayhi salam. E Rasul dir koumsa, sa, Rasul apre 1400 lane, Rasul vini kan li gagn laprofesi, Rasul dir koumsa, رأيت عمرو بن لحي في جهنم يجر أمعاءه. Rasul dir koumsa, mo finn trouv Amr ibn Luhay dan lanfer, li pe trenn so lintestin. Savedir Allah Taala finn donn li enn pinision baze extraordiner. Kifer? Rasul dir koumsa, إنه أول من بدل دين إبراهيم. Li premie dimoun ki finn sanz din Ibrahim alayhi salam, so din. Dan Kaaba. Savedir ki li finn fer, sa dimoun la, li, bannla, zot finn swiv li. Savedir, bannla, zot finn panse, kan zot finn swiv sa pep la, savedir zot panse kan pep la, li for, savedir teknolozikman, siantifikman, ekonomikman, et cetera. Savedir, dan akida osi, li for parey. Sa bann zafer la, nou bizin tire dan nou latet zordi. Pa vedir kan enn pei, nou bizin swiv li dan tou zafer, non. Si li bon dan ekonomi, to anvi swiv dan so fason ki li train so ekonomi, to swiv. Kote teknolozi, li bon, et cetera, to kapav swiv. Kote akida, pena to din. Pena meyer ki profet ki Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Deziem, enn dimoun, si li ena enn sertenn konpetans dan enn sertenn domenn, par exanp, Amr ibn Luhay, li ti enn bon, nou kapav dir, li ti enn bon lerwa, li ti enn bon premie minis, li ti enn bon gouverner. Me selman, kan li finn kote akida, li finn korip zot akida konpletman. Savedir, bannla zot, kan zot ti pe swiv dan gouvernans, ti ok. Me selman, kan li finn sanz zot akida, zot pa finn kas latet. E trwaziem ki nou finn aprann, se jahala. Savedir, antan ki individi, zot tou ena tor dan sa lepok la. Parski kifer, zot finn swiv li. Zot tou ena tor, zot tou, zot ti kone zot relizion, zot ti kone ki relizion Ibrahim alayhi salam, sete tawhid, sete kalima la ilaha illallah, sete pa pas par intermedier, sete pa pas par idol. Me selman, ki zot finn fer, savedir zot finn met zot nafs feb. E Allah Taala mansionn dan Koran, dialog ki pou ena ant bann abitan lanfer. Ki Allah Taala mansione, Allah Taala dir koumsa, sak fwa ki enn pep pou rantre, li pou avoy malediksion lor pep avan. E ki li pou dir? Li pou dir koumsa, "O Allah, آتهم ضعفين من العذاب." O Allah, donn zot doub pinision parski zot se, nou finn swiv zot. E bannla ki pou dir zot, dir koumsa, nou, zame nou fors zot pou swiv nou selman. Zame nou fors zot pou swiv nou. Mem Shaitan, mem Shaitan, Shaitan pou fer enn khoutba zour Kiyamat. Allah Taala mansionn sa dan soura Ibrahim. Shaitan pou fer enn khoutba zour Kiyamat. Allah Taala mansionn sa khoutba la, pankor arive la, pou arive sa. Allah Taala finn fini met sa dan Koran, dan soura Ibrahim, kot li pou dir, li pou dir koumsa, Allah Taala ti promet zot. Allah Taala li fer promes avek zot. Mwa osi mo fer promes avek zot. Me selman ki diferans ki ena, Allah Taala li respekte so promes. Mwa, ki'nn arive, mo pa'nn respekte mo promes, mwa. Zordi, sakenn pou li zordi, get zot zafer, mo get mo zafer. E sa relasion ki nou ti ena, zordi mo koup tou avek zot. Mo pena nanye a fer avek zot. Donk, savedir la ki pou arive, sa zour la, kisannla ki pou et blame? Kisannla ki pou et blame? Se sakenn pou bizin blam limem. Parski kifer, Allah Taala finn avoy nou lor later. Allah Taala finn donn nou enn lintelizans. Allah Subhanahu wa Taala finn avoy enn profet. Allah Subhanahu wa Taala finn avoy enn liv. Desizion, Allah Taala finn met dan nou lame. Savedir, kan nou, nou pe pran enn desizion, ninport ki desizion ki nou pe pran, se li pou ena enn konsekans dan nou lavi fitir. E enn lot konversasion ankor Allah Taala mansionn dan Koran, se ki, bannla dir koumsa, azordi, nou ti pe swiv zot. Lor later, nou ti pe swiv zot. Savedir bann ki finn mal gid zot, ki finn amenn zot dan lanfer. Li dir koumsa, eski zot pou kapav donn nou enn parti de, savedir, pran enn parti pinision avek nou zordi? Donk, personn pa, kisannla pou pran, li deza pe gagn azab, li deza pe gagn pinision, li deza pe gagn problem, li pou al azout problem, sa, personn pa pou fer sa. Donk, inshallah, lot semenn, nou pou kontign ankor konsernan listwar, nou pou get aster lot ayat Koran, kot Allah Taala dir koumsa, dan soura, Allah Taala mansionn dan Koran ankor bann idol ki ti ena, Lat, Manat, Uzza, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Nou pou get enn tipe istorik konsernan sa bann idol la. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.